بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar báiyain ól, fordanocin maa boinain, zedún manúic duniyar mazé perecanir mazé fori giyé goi, perecani berai diyé, perecanir gañtor mazé fori giyé goi, perecanittún uçí no farer. Te manúic íne e perecanittú keéngori hálas ói fariyum, musibotottú keéne hálas ói fariyum, kúcir mazé keéne fori fariyum, endilla sinta báfona ókkol gorédde manúic ókkol bicí asé. Bout báiyainde sual goré añárattún perecani keéngori dur óibo, keéngori añára kúcir mazé fori fariyum, cántir mazé fori fariyum, mal doulot loi cánti, foincá loi cánti, dec loi cánti, nizor gar sehet loi cánti keéngori faiyum, e hotá fusár goré. Te báiyain, bout zone bout dhilla juab ókkol de, bout zone bout dhilla maincóre itminan ókkol de. Añí ekkán awaz diyaré onorar hañsé, zedún manúic perecan asé, e perecani ola báiyaindor musibotor uore, itarar de asé perecani de yíanor uore hát dibolla buliyaré, añí yó de asé sáñt dibolla onorar hañsé awaz ekkán di feçáir. Acá gorir Allah tabaraka wa taala ye añárar awaz yíanor zoriya añára onora beggúnor perecaniré dur goríbo. Añárar dilor mazé Allah taala ye ocántire cánti loiyaré bodoli dibo, biiznillahi tabaraka wa taala. Báiyain, duniya hoddinor mazé perecani ó, lakin ze manúic Allattú dure, tarattú bicí perecani hásil ó. Ze manúic Allar loiyaré karib, manúic ínottún perecani hom hásil óibo. Ín de asé Allar faisala loi razi óibo, Allah tabaraka wa taalar hukum loi razi óibo, hámica hámica Allar hañsé nizor hájotore pec goríbo. Allah tabaraka wa taalar loiyaré, Allah tabaraka wa taalar karib ói óiyaré nizor de asé perecaniré dur goríbo. Tóile báiyain, perecani dur óibolla buliyaré ek nomboror torika, rasta óiye de, ek nomboror usila óiye de báiyain, as-salah, as-sajda, al-lahzatul ghaliya. Ó báiyain, bonda zettór mazé Allar loiyaré karib óibo, Allah tabaraka wa taala malikul mulk, Allah tabaraka wa taala khaliqus samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah tabaraka wa taala ye añáráre foida goijjé, asmanoré foida goijjé, zominoré foida goijjé, Allah ye añáráre hábar, Allah ye añáráre ziyata goijjé, Allah ye añáráre maribó. Tóile hé Allah tabaraka wa taala ye añáráre cánti di faribó de ar ki di no faribó. Tóile Allar loi zettór mazé añára karib hásil gorí fariyum, kurbot hásil gorí fariyum, karib ói fariyum, tóile añárattún de asé ocánti zin asé, cánti loi bodoli zaibo goi, perecani cánti loi bodoli zaibo goi, kúci loi bodoli zaibo goi. Hétolla báiyain, Allar loi keéngori kurbot hásil goríyum, añí onoráre híyan ekkán baittá awaz diyaré buzáibolla sair. Añáre Allah ye onoráre beggúnoré e hotá buzíyaré amol goríbolla buliyaré toufik douk. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taala ye Kuranor mazé hoiyé Suratul Alaqor mazé, "Wasjud waqtarib", onorá ebadot goró, nomaz foró, sójida goró, tóile Allar loiyaré kurbot hásil óibo. Tóile duniyar mazé báiyain, Allar loi kurbot hásil goríbolla ek nombor usila óiye de nomaz fora, ek nombor usila óiye de nomazor bútore sójida gora. E sójida zibá asé, e sójida ye bondare Allar loiyaré bicí karib goré. Yián hone hoiyé hoilé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e boyan goijjé. Allah ye to Kuranor mazé hoiyé, "Wasjud waqtarib", nomaz foró, sójida goró, Allar loiyaré kurbot hásil gorí faribá. Allah ye hoiyé, e Rosul sallallahu alaihi wasallam e hondilla cúndor gorí ar yián tofsir gorí diyé to, so, nizor ummote buzí faribólla, nizor ummote kurbot hásil goríbolla, nizor perecani dilore Allar hañsé zaiyaré cánti goráibolla, nizor hálotore Allar hañsé zai sóiyi goráibolla, nizor de asé ocántire Allar hañsé zaiyaré cánti loi bodolibolla buliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء." Bonda hoóde Allar loiyaré karib óde, duniyar mazé zedún ebadot asé, ér bútottu beggúnottún aró bicí Allar loiyaré hañsé goré de ebadot óiye de as-sajda. Zettór mazé onorá añára sójida goríyum Allaré, e tunúr mazé añára Allar loiyaré bicí karib óiyum, bicí dhake óiyum. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "فأكثروا الدعاء." Hoóde hé tunúr mazé tuáñra Allar hañsé bicí bicí gorí dua goró. Allah ye añára onorá beggúnoré bicí bicí sójida goríbolla toufik douk. Perecanir hálotor mazé, biyaramor hálotor mazé, ocántir hálotor mazé, dukkór hálotor mazé, beggúne zaiyaré haçó cánti faiyum de añára Allar hañsé. Tóile sójida gorí so, sójidar mazé dua gorí so, báiyain, hodún cánti hásil ó. Ibá Muslimor mazé rewayat goijjé hádis, ó báiyain, Allah tabaraka wa taala loi kurbot hásil goríbolla buliyaré beggúne kucíc goró. Ó báiyain, zedún manúic perecanir mazé asó, e perecanir mazé asó de báiyain ókkol, beggúne onorá ki gorí, háli uggúa wokto banai, ze woktor mazé añára Allar loiyaré munajat gorí fari, 1 gónta, 2 gónta, raitiya uçíyaré zodi Allar hañsé sójida gorí hañdi fari de óile, añára Allar loi kurbot hásil gorí fariyum. Allar loi kurbot hásil gorí fari de óile, báiyain, duniyar mazé zedún takot asé, zedún kuwot asé, zedún maincé añáráre zulum zulum goittó sar, honíkka zulum gorí no faribó. Allar takotottú honíkkar takot nái, Allar kudurotor uore honíkkar kudurot nái. Allah tabaraka wa taala ye beggúnore foida goijjé de báiyain. Tóile zodi añárattú Allar loi kurbot hásil ódde óile, Allattú ziyán magi híyan dibó. Allah tabaraka wa taalar namor bútore ekkán nam asé de Al-Qarib. Allah tabaraka wa taala qarib bi ibadihi salihin. Allar de asé hás banda ókkol loi Allar loi beci kurbot. Allaye Al-Qarib mani Allah tabaraka wa taala ye añárar duare kobul goríbo. Al-Qarib mani Allah tabaraka wa taala ye añárare nusrot goríbo. Zodi añára sobor gorí de óile, ó báiyain, duniyar maze musibot hodin ambiya ókkolottún accíl, sahabaye keram ókkolottún accíl, zedún bála manúic asé beggúnottú accíl, ítara sobor goijjé, Allah tabaraka wa taala ye hítarare ki goijjé? Nusrot goijjé, hítarare modot goijjé, onora hoi faro. Al-Qarib ibar mani óilde Allah tabaraka wa taala ye añárare de asé dilor maze sobor dibo, Allah ye añárare dilor perecanire dur gorí dibo, Allah ye añárare nusrot goríbo, Allah ye añárare modot goríbo, Allah tabaraka wa taala ye duniyar maze añárare cánti dibo, akérator maze cánti dibo. Hétolla báiyain, Allattú dure no óiyo, sójidattú dure no óiyo, numazottú dure no óiyo, Allar hañsé át tulonottú onora báiyain naummedi no goijjó. Sobor gorí baade soboror notija ziyán aibó yián beci boro. Soboror notija duniyar maze hámaha aibó, akérator maze Allah tabaraka wa taala hísab sára jonnotot dibo. Allah tabaraka wa taala Kuranor maze hoi diye, añár banda loi añí beci qarib, añár bandar de asé zedún dua asé, zodi hínor maze guná no táke de óile, hárabi no táke de óile, añí dua ín beggún kobul goríyum. Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoi diye, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Ya Muhammad, tuñí de asé tuáñr ummotore hoi do, añár bandaye zodi añár babote sual gorer de óile, añí beci hañsé buli hoó, "أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Hóde hítarare hoó, ki goríbolla? Añí Allar dawotore kobul goríbolla, añí Allar ebadot goríbolla, añí Allar uore iman aníbolla, añár nobir uore iman aníbolla. Tóile añí hítarar zedún dawot asé, hítarar zedún dua asé, hítarar zedún sual asé, ín beggún añí kobul goríyum. Ó báiyain, añára ki gorír? Añára hoçé, añára numazottú hoçé, Allar nobir sunnotottú hoçé, añára sójidattú hoçé, añára beggúne raitiya uçí, yá dinor maze kessú woktóre hás gorí, hás gorí añára Allar hañsé añára nizor foiriyad ókkol di, Allar hañsé añára át tuli, Allar hañsé añára hañda-hañda gorí, tóile báiyain añárar perecani duri zaibói goi. Añára de bout din hañdilam, 1 mac hañdilam, 2 mac hañdilam, añárar halot kiyólla subida noór, añárar perecani kiyá dur noór, e hotá no hoiyó báiyain, e hotá no hoiyó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hodún duk faiyé, ódodin nusrot goijjé Allaye, onora hoi faro. Rosul ekzon Mokkar maze accíl de, hodún sahabaye keram ókkol Allah, hodún sahabaye keram ókkol Allaye toiyar gorí diyé, Modinar maze loi zai hodún ansar toiyar gorí diyé, Mokkattú hodún muhajirin toiyar gorí diyé, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekela e Islamor din iyanore nocor goijjé, alhamdulillah. Yar baade sahabaye keram ókkol óti duniyar maze zedún bála bála manúic ókkol asé, beggúne duk faiyé, alhamdulillah. Islam ila qiyamis sa'a, kiyamot foijjonto Islam baki asé. Allar kitab Islam baki asé. Allar Kuran ar hadis, Rosulor hadis beggúnor hefazot óibo biiznillahi tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ye iyanor wada goijjé, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Añárar dinor hefazot, añárar Islamor hefazot, Kuranor hefazot, Allar nobir hadis ar sunnotor hefazot beggún óibo. Ó báiyain, iín sobor goijjé de uwa, Rosul sallallahu alaihi wasallam sobor goijjé de, sahabaye keram ókkole sobor goijjé de, añárar musolmanor boro boro ulama ókkole sobor goijjé de, híinor notija. Hétolla báiyain, onora añára beggúne sobor goríyum, añára beggúne Allar hañsé foiriyad goríyum, beggúne Allar hañsé hañdiyum, sójidar maze beci bák hás gorí. Ibá óilde sójida zibá asé, ibáre hoó de ki, اللحظات الغالية, beci de asé kimoti hokkán minit, kimoti hokkán sekend, ziyánor maze añára Allar hañsé sójida goríyaré, hañdi hañdiyaré Allar hañsé añárar cekayotore foóñsaiyum, añárar halotore Allar hañsé foóñsaiyum, añárar dilor de asé monca, dilor arzure Allar hañsé foóñsaiyum, dekíba de onora halot bodoli zaibói goi. E 1 minit, 2 minit zin sójida goijjó, inor zoriya añárar halotore Allaye bodoli félaibo, añárar ocántire cántire bodoli félaibo, añárar perecanire kúcire bodoli di félaibo, añárar dec hárai félaiye, mal hárai félaiye, Allah tabaraka wa taala ye añárare híinor bodolar maze aró bála bála ciz ókkol dibo. من ترك لله شيئا عوضه الله خيرا منه. Ze honó uggwá maincé honó ekkán ciz de asé nizor adoror ciz, muhabbotor cizore ki di félaiye, eri di félaiye kiyólla? Allare razi goríbolla buli. من ترك لله شيئا عوضه الله خيرا منه. Allare razi goríbolla buli eri di félaiye de, Allah tabaraka wa taala héttun aró bála ciz ókkol, héttun aró de asé kúcir ciz ókkol Allaye añárare dibo biiznillah. Hétolla báiyain, اللحظات الغالية, zibá baiththá thaim, uggwá 1 minit, 2 minit, beci moónga thaim, zibá Allar hañsé añára sójida goríyum. E sójida ibár maze Allar hañsé añára foiriyad goríyum. goijjum, Allar hañsé añára giriya zari goijjum, Allar hañsé añára hañdiyum, Allar hañsé añára hajotore pec goijjum, biiznillahi tabaraka wa taala. Hétolla báiyain, واسجد واقترب, hámica واسجد واقترب, hámica sójida goríba, hámica nomás foríba, nomásor mazé nizor hálotore Allar hañsé pec goríba, nizor hajotore, nizor zorurotore Allar hañsé pec goríba. Allah tabaraka wa taala hámaha, hámaha fura goríbo buli yián Allah wada goijjé, ادعوني أستجب لكم، ادعوني أستجب لكم. Allah tabaraka wa taala hoó de, tuáñra añáre dhakile, añár hañsé át tulile, añár hañsé sukor faní felaile, añár hañsé tuáñra zorurot pec goródde óile tuáñrar duare añí kobul goríyum, honó zorurot no goríyum. Allah ye zeto añára át tuli, eto Allah tabaraka wa taala kúci ó, eto Allah tabaraka wa taala razi ó. Zodi Allar hañsé no gile, Allar hañsé át no tulile, Allah tabaraka wa taala naraz ó. Hétolla Allaré naraz no goríyum añára. Añárar narazigi, añárar perecani, añárar hálot ín Allar hañsé sójida gorí gorí añára pec goríyum, biiznillahi tabaraka wa taala. Allah ye añárar hálotore cúzida gorí dibo, añárar perecani dur gorí dibo, añárar hálot ehón ze hálotot asé, e hálotor mazé hámica no tákibo báiyain, إن مع العسر يسرا. Hámica musibotor baade cánti aiyé, e cánti híbar añára intezar goríyum de ki loiyaré, nomás loi, sójida gorí gorí, dua gorí gorí, Allar hañsé hañdi hañdi, Allar hañsé foiriyad gorí gorí, sobor gorí gorí, biiznillahi tabaraka wa taala. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.